lofa manu malo Yesu Keriso le au le ekalesia. E ofo lofa ma whaatalofa atua i lau mai mua whaafonga Samoa. I le nei tai au le aso sa pati o le ri. E le ngata i Samoa nei. Ai whapefo iso se vaenga le lalolangi. O maua mai ele au nanga. A lau e whakasa TV. I lana polo kalame e whaau i aso sata i tasi. I nā vivi ia. I le lango o le matanga luenga o le soifua maloloina. Le whaonga ina o vi inga ma pesenga. E langi e sula ma whawhetai ai. Le anga le lei ma le alofa siri ese o lo tātou atua. A o le alofa na mafua. Ma tupu mai lava i lona fina ngalo alofa i lana fuafuanga. Ma ana mea na whai. E au fi ai mai tātou. Au apo le asa tātou mea ma whai. Te ana le sea noalo na alofa. Na ia tapo au ina lau tau soifua ma lo mātou olo. Wa tātou au ria mai ai le manuia le nei tai au. A o le tali tonunga lau tele. Whai mai e le mawhai e le launga o na pese. Ai mawhai e le pese o na launga. A o le pese o se tasi o i tu ainga tu singa. Whao ngaina e le au whatu pese ma asafo. Se i wha matala i la nguna o le loto. O le mawhai e upo o na wha matala. O wha upunga o tu whatasi. Tu i ai ma le whati e langi ai. Se i wha i loa le langona o tutu. Le maofa i le siri ese o le alofa o le atua. I nā tātou vivi ia ma langi se pese. Se i wha i loa lo tātou o nganga whaafitai i le atua. I lana pule alofa mo i tātou. Tātou pe pese whaatasi i le vi inga e lua se fulwhaa. Ia pe pese tātou nei, wha manu ma whaafetai. Vi inga e lua se fulu ma le whaa, langi ina le au whai pese e whakasa i vai nganga. Ta inga le sunga le toina ma le whalitua i a tautua, ma Naomi au e lio.
Wala au atu ia ilo na suafa. Ia whae lo atu i nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Salamo i se lau ma le lima o le fwoi upu mua mua ma le lua. I nā vivi i tātou nei i le na whaia i tātou. Vi inga e lua e langina le au whai pese e whakasa i pete le mawhau. I le taita inga le sunga le whawhenga ma le wharitua. Iosefa Matina Afutiti. Tusia Paulo le kalesia i Filipi alona mata upo e wha, whai upo e wha maleon. Lo wha maalose e la apestolo i le kalesia i Filipi. Ia au tau oli oli i le ali, au ale au noa. O te toi whai atu, ia au tau oli oli. Po awhai ngatama mea tutupu, au ale popole, e wha iloa i le whaatonga ma le tatalo i le atua ma le whaafitai. Lua se lau tolu se fulu pesi, langi ina e le e whakasai i vailo uta, taita inga le sunga i le whawhiangainga i ana wata, ma le whaletua i a whaao sai wholoi.
Salamo e mua. O lo fa amu ia ile fai salamo ile tangata e sa vali ile filifilinga a ea mi o leanga. E le tu foi o ia ile ala o ea ngasala. Ai nau ile tu la funo o le ali. E manu ia lava o e talia le upu le lei mai le langi. Mausi tai ai. Lua se lau se fuluiva le pese o langina le whakasa e li se fou. Le taita inga le sunga le whawhengainga ia repena. Ma vai pou no fo ingo. Lea li ie o lau pule ua whaatasi ai I mātou. Ia no nofa ma le fefe I le tū whaalemi ngāo. Ai whaalongo ma le awa e tatau. Se lau iwa ono le pese o le alangina le au whai pese e whakasa I toa mua. Tai inga le sunga le whawhengainga ma le whantua
e le tise ma rosa suluale. Le whai wangalia i ona e lona mtau pa suma le whaa le whai upo e luas futasi. Whetala e e su i lona au soo. O lea ua ia te ia upolo inga matausi iai. O ia lea e alofa mai ia te au. O lea e alofa mai fo ia te au. E alofa ina o ia e lo utama. O te alofa fo ia te ia, ma o faali ia te ia. E lo wali i lo faola, ia e faali tino mai. Ua e alofa ia te au, ia o matua fia fiai. Se lau ono se fulu pese, langi ina le au fai pese e whakasa peta ni o fau,
Tai inga le sunga le whawhenga ia e noka ma le whaletua ia lila pou niu. le ai lava so tātou ato atoa, ua foi o tātou o tangata le ato atoa ma vai vai. E pā upea i le angasala. Ai pau lava leo lo tātou wala i malo. Lo tātou wala au i le atua ina ia lofa mai ma whaaola i tātou. Lo o lofa le atuae o te tangi ne i ai.
liu alo maia ia whaaola ia te au. Se lau tolu sifu ma le iwa le pese o le alangina le au fai pese e whakasanu ufou. Ta inga le sunga le whaafengainga ia le taulau ma le whalitua ia tina pe saliri. le farisaio ma o la fonga i le malumalu e tatalu. Fai mai le tatalo o le farisaio.
whaafetai lea li ua ule pei o tangata angasala. Ai whai mai le te talo le ao la funga, lea tu ai, ia e alofa mai a te au le tangata angasala. E vangalia luka e se fulu walu alo na whai upo e se fulu tolu. E lo wali i ua o se i lo ua langa umanei. Se lau tolu se fulu ono le pese e langina le au whai pese e whakasa i wai lo tai. Tai ta inga sunga le whaafenga inga i asi osi, ma le whaletua i asa mira mataia.
oia le fai salamo i le ali. Le ali e faia se loto mamā mo au. Ma ia e faia se loto mau i to tonu i te au. Se lau whaasfuru ma le tolu le pese. Le alangina le au fai pese e whakasa i tula ele. Taina le sunga le whaafengainga ma le wharitua. Fia whaaofo ma Tracy ngā tolu ai. E tau alunga atu aila tātou polo kalame, i le nei aso sāpati o le alii. I la tātou ta talo fai whaatasi i le atua. Se ia lofa, sila mai ma whaafofonga mai i la tātou ta talo talonga. Ina ia manuia whaiwa matiute o le nei vai aso a sāwalia nei. Se lau iwa se fulu le pese langina le au fai pese e whakasa vai te leuta. Ta inga le sunga le whaafengainga ma le wharitua, muau ma tau vela sua.
le taunu unga leo le tātou polo kalame le nei asu sā. Mo moli ai le ngā whaafitai le tātou langolanga o tū o le polo kalame. Matanga luenga o le soifua malolo ina. Whapea fo i le ngā whaafitai le mai moa whaafonga mai le tātou polo kalame i nā vivi ia. Ia manu ia tele le aso sā pati o le atua soifua.